Wäajens sent wie hia un wäajens hee läft, passieet aules en dise Welt. Hee haft de Kontroll un hee weet, waut hee beschekjen well. Un wan wie bloos to am toostonen, wie weeten, daut du aum Woakj best, wie weeten, daut du läwendich best. Un wie sent dankboa doawäajen fa dise Situation un fa aules, waut du deist, wäajens du läfst. Wie gonen nu äwa no daut Thema. Un jo. Goodemorjes aula. Mie es daut eene groote Freid, hia soo vondoag zemorjes met junt to sennen. Ekj kjikj een bät un ekj see daut, daut jie sent aun un äwen, ekj see daut, daut doa soo von Kanada sent doa soo aun. Ekj heet junt welkom un ekj frei mie met junt to sennen en disen wundaboaren Dach. Disa Dach es jemoakt von däm Harn. Nich emma wie sellen trurich sennen, sonda daut wie sellen froo sennen un wie sellen läwen, wiels hee haft ons Läwen jejäft. Ieeschtens fisischet Läwen un uk jeistlichet Läwen. Un dan en de Tookunft noch daut eewje Läwen. Daut es bloos wundaboa. De Har haft ons väl Läwen jejäft. Un daut es, waut mie soo froo un schaftich moakt. Un ekj see bloos en dise Tiet, wua wie läwen, woo dit eene Tiet es, wua Menschen sikj priefen un uk to seenen es, woo stoakj sent wie werkjlich en däm Harn. Woo stoakj sent wie? Un daut teekjent sikj sea rut, woo wie ons en de goode Tieden reed jemoakt haben fa eene Tiet, wua daut schwoa es. Un wie sent en eene Tiet, wua daut nich soo leicht es. Un daut jeit nich soo sea scheen, en soone Tiet to läwen, aus waut wie nu sent. Oba ekj well von waut räden, waut ons eejentlich sull eene gaunz groote Freid sennen fa aul dee, dee doa soo faust opp disen Grunt von Jesus Christus stonen. Daut sajcht en 1. Korinta Kapitel 3, Varsch 11. Doa sajcht et: "Een aundra Grunt kaun kjeena lajen aus dee, dee aul jelajcht es." Un daut es Jesus Christus. Wan dis Grunt unja onse Feet es, dan stonen wie faust. Dan kaun doa soo grootet Onwada komen un kaun grootet Jewitta sennen un kjennen gaunz groote Trubbels komen, oba wie stonen faust. Oba wan wie nich sea faust opp disen Steen stonen, veleicht met een Foot besied un een Foot veleicht noch opp däm Steen, dan es daut nich soo sea faust. Wan dan Trubbels komen, dan teekjent daut sea leicht rut, waut es werkjlich ons Grunt jewast. Un ekj mucht een Varsch aunfangen, waut ekj well brucken aus een Gruntvarsch fa dise Bootschoft. Dee steit en Johanesbreef, Kapitel 14, Varsch 1. Dit sent Jesus siene ieejne Wieed. Jesus sajcht: "Lot jun Hoat nich beonrujen. Jleeft aun Gott un jleeft uk aun mie", sajcht Jesus selfst. Soo, de Gloowen es sea wichtich, daut wie dän opp dän rajchten Plauz haben. Jleeft aun Gott un jleeft uk aun Jesus Christus. Jesus un Gott, dee sent beid Gott, oba dee hauden eene veschiedne Funktion. Un wie jleewen uk, daut de Heilje Jeist werkjsom es. Un even hia soo vondoag dise Bootschoft, de Heilje Jeist es aun Oabeit, de Heilje Jeist es aun Krauft. Un besonda en disem Thema, wua ekj von räden deed, lot jun Hoat nich beonrujen. Es et nich soo, daut en disem Moment, en soone Situation, aus wie nu en de Welt sent, doa sent soo väl veschiedne Meenungen. Eena jleeft dit un de aundra jleeft daut aundre, de eena deit dit un de aundra deit noch daut aundre. Un jieda eena, daut spält sikj soo, dee deit un jleeft, waut no am sikj goot schient. Oba weet jie waut, wie haben en dise Tiet eene besonda groote Uasoak, wua wie ons werkjlich froagen, en waut fa eene Tiet wie sent. Un met waut haft dit aula to doonen? Un ekj well mie bloos een kjlienet bät sajen von waut ekj Information hab, waut mie sea logisch moakt. daut daut soo daut es. Daut ieeschtens faulls, daut opp eemol, soo aus see jesajcht haben, daut dis Coronavirus, dee haben see en China en een Laboratorio Joaren aun jeschauft, om dän to buen. Un dee es es doa rutjebrocht. Un daut es bloos soo aus see daut jesajcht haben, ekj weet nich. Oba daut es soo aus see mie daut jesajcht haben, oba mie moakt daut logisch. Woo wäajens de Welt, dee moakt sikj reed fa een globalischet System. Un daut mott soo dit komen. Wan dis Coronavirus nenkjemt, dan denkj mol aun, de gaunze Welt, de Jetkompanien, dee doa soo 1000 Jets haben, dee stonen. Un een groote Prozent von Menschen, dee woaren äare oabeitloos. Aul dise Jetfoara, aul dee, waut doa em Jet schaufen doonen, un dee, waut en de Airport schaufen, dee woaren aula äare oabeitloos. Un dan noch de Hauntoabeida, waut opp de Straten schaufen ooda waut en de Fabriken schaufen, dee woaren toojemoakt. Kjikj, seenen, dit kaun eene gaunz groote Hungaschnoot jäwen. Dee haben aul von jerät, daut daut aul eene Hungaschnoot es. Oba dan proowen see daut noch lenja un lenja un lenja to moaken. Un dise Sach, dee woat soo schlemm woaren, daut de Menschen aula woaren ut gaunz groote Angst schrieen un sajen: "Wie brucken eene Leesunk nu." Un weetst du waut? Un de Papa, dee haft dän 14. Mei, haft hee een Meeting aunjestalt un hee sajcht, hee roopt aul de Leidasch, de groote un stoakje Leidasch, fa een Meeting aun, wiels see wellen äwa de globalische, global, daut meent, äwa de gaunze Welt, een System von Schoolen, een System von Kjoakjen un een System von Rejierunk moaken. Daut saul de Plon sennen. Krakjt dise Meeting saul dit jeplont. Dan seenen wie doa, daut de Bibel De Bibel sajcht ons, daut et krakjt dit komen woat. Un wan dit, de Welt opp eemol en gaunze Panik es, un doa es een Hungaschnoot, Menschen sent oabeitsloos, un de Rejierunk haft nich mea Jelt, om de Menschen em Läwen hoolen, dan woaren de Menschen bloos noch schrieen: "Wie brucken eene Leesunk, wie brucken eene Leesunk." Jeschwista, ekj well junt sajen, daut dit es eene sea goode Toobereidunk fa waut de Bibel sajcht, waut em komen es. Wie kjennen daut vondoag met väl kloadre Uagen seenen aus irjent eena von de Profeeten ooda even Prädjasch von 10 Joa trigj daut seenen kunnen, kjenn wie daut vondoag väl kloara seenen, met waut aul dit to doonen haft. Jesus es em komen. Jesus kjemt. Un Jesus woat siene Kjoakj metnämen. Halleluja, pries däm Harn. Siene Kjoakj, dee woat hia soo rutjenomen woaren, ver dise gaunze groote Problem woat komen von dise Globalisation un von eene Religion un von eene School un von eene Leidaschoft äwa de gaunze Welt. Kaust du die väastalen, daut de Welt woat sennen onen Jrenzen? Een Launt un daut aundre Launt, dee haben kjeene Jrenzen mea, un soo es et äwa de gaunze Welt, doa sent kjeene Jrenzen mea. Wua emma du best, du best doa tus. Doa brukt kjeen Passaporte, doa brukt kjeen, nä. Soo lang aus du woascht die han teekjnen loten. Du woascht disen Chip han met de Information, daut du een von dise Unjastetta best von dise Rejierunk, dan best du aulewäajen tus. Daut woat interessaunt sennen. Jesus kjemt, siene Kjoakj to holen. Oba en dise Tiet, lot dien Hoat nich beonrujen. Sat dien Gloowen opp Jesus Christus un et es vondoag mea Tiet, daut du dien Gloowen faust opp Jesus stalst, aus irjent waut wanea. Wan du dien Foot nich opp Jesus sienen Grunt hast, du best emma soo stell, soo wacklich un soo wacklich, un eemol to dit un eemol to daut aundre, eemol ran ekj to dise Kjoakj, eemol ran ekj to de aundre Kjoakj, un noch nich moak ekj mie mea veauntwuatlich. Ekj saj, oba ekj sie een Christ, weetst? Oba de Bibel rät nich von soone Sort Christen. Dee rät von Lied, dee doa soo kjamfen, dee doa soo een fastet Hoat han, äaren Gloowen opp Jesus Christus jesat han, dee doa soo opp Jesus kjamfen, dee goode Tieden uk dee schwoare Tieden kjamfen. Wan Gott die haft no eene Kjoakj jeroopt, dan kjemst du doa. Un weetst du waut, eent von miene Prinzipien, mie un miene Fru, wie sent von eene Kjoakj no de aundre jegonen, oba niemols wajchjerant wäajens Problemen. Daut es ons sea kloa jeworden, daut wie woaren niemols wäajens Problemen wajchranen von de Kjoakj. Wuawäajens nich? Wäajens wie jleewen, daut wan Gott ons von eene Kjoakj no de aundre Kjoakj brinjt, daut es, wua emma wie sent, daut sent doa soo toom stoakje Methalpa to sennen. Un daut es ons Vespräakjen, waut hia jewast, un ons Vespräakjen, waut ons daut sennen. Un Jesus kjemt. Un ekj well junt bloos sajen, Jeschwista, dee jie eemol han Jesus Christus aunjenomen aus jun perseenlichen Heilaunt, dan blieft faust opp disen Grunt, opp disen Jesus, un leeft am gaunz von Hoaten, nämt junt Tiet fa disen Jesus, met am en Jemeenschoft sennen. Wäajens hinja dise Tiet, wan aul dit fa sea reed moakt, wie weeten nich, oba wie weeten daut, daut Jesus sien Komen es opp de Däa. Un ekj well junt sajen, wan du nich woascht reed sennen en dän Moment, kjikj mol, ekj well een Biespel brucken von de fief Junkfrues, dee doa nich Eelj en äare Krucken hauden. Daut wieren aules soone, dee de Laumpen jenomen hauden, un dee dochten, daut wieren Christen. Dee dochten, dee jinjen aule dän Briegaum entjäajen. Un hee sajcht, de 10, dee worden aule schleeprich. Un dee hieeden, aule hieeden see dän Briegaum komen, dee wuakten opp un aule schekjten see äare Laumpen opp. Oba fief Stekj, dee hauden nich mea Eelj. Dan sajcht et, daut fief Stekj jinjen nenn, wiels de Briegaum kjeem, un fief Stekj, dee bleewen trigj. Dee wieren to lot. Un wie finjen uk en Matäus Kapitel 24 von dän 36. Varsch bat dän 44. Varsch, doa haft Jesus jesajcht, dise wia soo dit. Wie weeten dän Dach nich, wanea hee komen woat, oba hee woat komen. Un dan sajcht et, daut doa soo woaren twee Frues sennen, un doa sent noch väl mea, oba hee brukt hia aus een Biespel twee Frues, dee sent aun de Oabeit. Eene, dee woat opp eemol bloos wajchjenomen, un de aundre blift trigj. Un dan sajcht et, daut twee Stekj woaren opp de Staut sennen, un eene woat jenomen woaren, un de aundre, dee blift trigj. Un et sajcht, daut de twee Stekj woaren em Bad sennen, eene woat jenomen un de aundre woat trigj bliewen. Soo, wie wellen nu twee Dinja bekjikjen. Eent, daut es, wie, dee wie onse Feet han opp disen Grunt von Jesus Christus jesat, un wie sent faust opp disen, un wie leewen Jesus, un wie freien ons fa dise groote Tookunft. Wie freien ons fa dän Harn Jesus, fa sien Komen. Wie sent bie Gott. Wie sent en de Harlichkjeit. Onse Tronen woaren jewascht sennen. Onse Weedoag woaren nich mea doa sennen. Onse Trubbels, dee woaren nich mea doa sennen. Daut Strieden un daut Zanken un daut sikj eena dän aundren sikj to vebettren, daut woat fa ons aula, aula sennen. Wie woaren en de Harlichkjeit sennen. Wie woaren rutjenomen soo aus Noah. Ooda Jona wort, Noah wort rutjenomen. Aus de groote Äwaschwemmunk kjeem, soo woa wie rutjenomen woaren. Ooda soo aus Lot rutjenomen wort, aus doa eene groote Vernichtung sull komen äwa Sodom un Gomorra, wort hee rutjenomen. Krakjt soo woat daut hia soo sennen. Dee waut trigj bliewen, fa dee es daut aundasch. Kjikj mol, dise waut trigj bliewen, dee gonen äwa en de gaunz groote Triebsalstiet nenn, wua et woat eene Rejierunk sennen. Un dee woaren en jiedrem eenen sieekjen, wäa doa soo nich met dise Rejierunk met enjestemt es. Un dee de Numma un de Chip nich nämen woat von de aule Informationen, wiels de Menschen en dee Triebsalstiet, dee wellen en jiedrem eenen en de Uagen han un oppaussen, waut dee deit. Un eent waut see sajen, wie wellen kjeen Betrüger. Wie wellen Lied, dee doa soo fa ons enstonen un to onse Sied stonen. Un daut saul äwa de gaunze Welt soo sennen. Doa saul kjeena jäajen dise Rejierunk sennen. Un aula woaren see deselwje School han. Aula woaren see doa eent daut aun disen Antichrist sennen. Un dis Antichrist, dee woat äwa de gaunze Welt bekaunt moaken, wua eena to finjen es, dee disen Kjieet nich haft un dän nich nämen well, dee mott sien Läwen jäwen. Un aul dise Lied, waut Jesus sajcht, daut woaren trigjbliewen, dee motten äwagonen to hia han. Dit jeit fa Israel, oba uk fa väle Christen, dee doa soo sikj, soo sent aus dise fief, dee doa soo aule em gooden Wajch aunfungen, oba dee muaken nich goot to Enj, gonen uk äwa to dise groote Triebsalstiet. Un ekj hia eene Bootschoft von disen Gary Lay. Daut es een groota Evangelist, hee es een Jud. Un hee haft jesajcht, daut en dise Triebsalstiet, dan sent weens tieen Dinja sea wichtich, wan du nich best met Jesus metjefoaren un du best trigjjebläwen. Daut es noch nich aules wajch, oba eent saust du weeten, du trigjblifst, de Jemeent un de Heilje Jeist. Soo jleew ekj, weens väle von ons Gleubje, dee wie Jesus aunjenomen haben, wie jleewen, daut wie woaren rutjenomen met dän Heiljen Jeist toop. Du woascht daut Evangelium jehieet haben, du woascht weeten von Gottes Wuat. Oba de Sach es, du hast daut nich jeläft. Dan woascht du äwagonen doahan, dan woat die aul daut biefaulen, waut du aules jelieet hast un waut see to die aules jesajcht haben. Un du woascht die bewusst sennen, wua diene Kollegen ooda diene Jeschwista, diene Elren sent. Du woascht daut weeten, daut dee em Himmel sent. Du woascht krakjt weeten, daut et eene Entrikjunk jejäft haft. Weetst, du best daut jelieet. Oba du best äwajegonen en dise gaunz groote Triebsalstiet, wua du woascht met diene ieejne Krauft un diene jeratste Velangen kjamfen motten, om to äwaläwen en dise Triebsalstiet. Un wan du nich woascht die enstalen fa dise Rejierunk, woat die omjebrocht woaren. Oba dis Evangelist, dee haft weens tieen Dinja jesajcht. Waut doa sea wichtich sent, wan du äwajeist un du best nich reed jewast fa dise Entrikjunk. Eent, jleew nich, waut see die sajen. Wäajens de Information, waut see de Menschen jäwen von doa bowen, von de Rejierunk, daut woat aula faulsch sennen, jleew daut nich. Ran nich met daut met, wiels dee woaren die een schmocket Bilt molen, waut du woascht aunfangen to jleewen, dit es väl oprechtich. Oba weetst du, es een Leew met Schopskjleeda, dee doa soo gaunz saunft lat. Un dee sitt, daut woat soo loten aus dee sitt tofräd, oba daut es nich. Doa es een Leew doahinja. Un daut tweede Dinkj, waut hee sajcht, wan du een Phone hast to dise Tiet, schmiet dän wajch, bräakj dän twei, oba moak die loos von disen, schmiet dän wajch, wäajens de Menschen, dee woaren die finjen derch dän Phone. Du woascht goanich wajchranen kjennen, wan du een Phone hast, wäajens dee woaren die finjen. Daut es wäajens vondoag dän Dach aul aulewäajen dise groote Torms oppjestalt worden von 5G. Soo daut see woaren kjennen äwa de gaunze Welt Kontroll haben. Un doa sent vondoag dän Dach aul een Deel Lenda, waut derch de Phones en jiedrem eenen enne Obacht haben. Even hia en Bolivia kjennen see, wan see no de Office gonen, no dise Linies, kjennen see die aul utfinjen, waut du schriefst, waut du deist un wua du wonst. Dreddens Dinkj, waut hee sajcht, nemm die nich daut Läwen, wäajens en Werkjlichkjeit, wan du nich stoakj jenuach best en Jesus Christus un du woascht dien Gloowen nich faust jenuach jesat haben, un daut woat soon Chaos un soon Oppräajen sennen un soon Orrajcht, waut du veleicht woascht seenen, du woascht die bloos wellen wajchlaufen von dise Welt. Nemm die nich daut Läwen, wäajens dan es diene Seel fa eewich veloaren. Vieedens, waut hee sajcht, doo Buße äwa dien Läwen, daut du daut nich iernst jenomen hast, un komm no däm Harn un drei die no am un hool derch, wiels de Bibel sajcht daut, hool derch, un wäa derchhelt bat aum Enj, dee woat seelich woaren. Un dan daut fefte Dinkj, waut hee sajcht, sieekj diene Bibel. Un eent, waut ekj die sajen kaun, en dise Tiet, en dise groote Trieebsalstiet, doa saul woaren aule Bibeln wajchjedonen woaren, un soo väl aus see woaren finjen, woaren see vebrennen. De Papa haft vondoag dän Dach aul jesajcht, daut dise Bibel, dee es aul nich mea von onse Tiet. Wie brucken waut Freschet oppmoaken. Kaust hieren, wua daut han jeit, krakjt daut moakt sikj aula schmock, krakjt reed fa de groote Triebsalstiet. O Brooda un Sesta, ekj hop bloos nich, daut du die woascht loten, daut äwagonen loten, soo dicht bie ons sent, daut du nich woascht Buße doonen, du woascht nich no Jesus komen, du woascht dien Läwen nich oppmoaken un reed moaken fa dise groote Entrikjunk, waut Jesus Christus brinjen well. O, wan du en dise Triebsalstiet nenkjemst, velot dien Hus. Go nich no de Kjoakj. Nich doa soo, wua sent Evangelisationen jewast, un wan du nich jewast best, daut woaren de Städen sennen, wua see die sieekjen woaren. Dee woaren aules utfinjen, aules doonen, om die to finjen un faust to nämen, die to bemotten, dän Bunt to moaken met disen Antichrist un dän Truheit, die gonen, waut du vondoag hast en dise Jnodentiet. Brooda un Sesta, ekj well met dit schluten. Oba daut es soo wichtich, nutz dise Tiet ut, wan äwen nu aules too es un du kaust nich schaufen, soo aus du wurscht wellen. Oba weetst waut, eent waut doa väl wichtja es aus schaufen, es die Tiet nämen fa dän Harn. Sieekj dän met een vollet Hoat. Sieekj dän met aul diene Krauft. Un sieekj dän met aul diene Woakjen. Jesus woat sikj finjen. Ekj wensch die Fräd. Ekj wensch die Gottes Säajen. Un ekj mucht fa die bloos bäden toom Schluss. Himmlischa Voda, dise Brooda, dee doa soo mie toojehieet haft vondoag, säajen am. Jeff daut dis Brooda, dise Sesta, dee woaren äa Vetruen, äa Gloowen opp Gott un Jesus Christus haben. Äa Hoat woat nich beonrujen, wiels de Gloowen es opp dise jesat, opp onsen aulmajchtjen Gott. Gott felt nuscht nich tweschen de Finja. Gott haft aules unja Kontroll. Un äwen en dise Tiet, wua wie läwen, Gott haft aule Kontroll. Es kjeene Angst. Daut eensje Angst saul sennen, veloaren to gonen. Wie sellen no Jesus Christus komen. Gott halp, sie erboarmungsvoll äwa dise Lied, waut vondoag Jesus aunjenomen haben. Jeff dee een fausten Grunt opp Jesus Christus, dee de Eckstein es. Himmlischa Voda, säajen de Jeschwista, säajen onse Kjoakj, säajen de Kjoakjen rom de Welt, säajen de Christen, säajen dee met een reinet Hoat, reine Jedanken, met vollen Fia Menschen daut Evangelium to brinjen. Daut es needja vondoag aus eent sest von ea. Jesus, wie danken die, daut du met ons best. Herr Jesus, säajen de Jeschwista runt rom de Welt. Herr, ekj bäd fa de Pastores. Ekj weet, daut de Pastores eene sea schwoare Tiet jeit. Weeten nich, waut et met de Werkjlichkjeit, met de Schop vejeit. Du hast aufjesajcht, du saust nich rutkomen, du saust bennen bliewen. Herr, daut es nich leicht. Un daut feelt sikj ons ladich. Ons feelt sikj daut ladich, himmlischa Voda. Nich Jemeenschoft haben met onse Jlieda, onse Menschen, dee en de Kjoakj komen. Oba Herr, du hast jesajcht, siet de Obrigkeit unjadonen, wiels see wellen ons beschitzen. Herr Jesus, toom Jefaulen. Sie met ons en dise Tiet. Jeff ons Tiet fa daut gaunz Wichtichste, fa de Bibel un daut Jebäd. En Jesus sienen Nomen. Amen. Es boolt hia, Jesus, wie kjennen feelen, wie kjennen moakjen, met aules waut hia, daut likjent sikj gaunz doano no de Profezeiunk, waut hee ons hinjaloten haft, daut hee fresch woat komen. Un junt bloos Moot moaken. Vondoag es hee noch nich jekomen. Oba morjen woat hee. Un hee haft sikj kjlien jemoakt. Hee wia en aule Harlichkjeit em Himmel un hee muak sikj kjlien, kjeem opp de Welt un storf fa diene Sinden, daut du kaust uk Poat sennen von dise Entwicklung, daut du woascht kjennen metfoaren en dän Himmel. Soo, stal die bloos väa, woo väl Leew hee haft jehaut fa die toom raufkomen. Woo väl Leew du brukst toom trigjkomen, dee utnutzen. Wan wie Gott siene Leew aunnämen, wan wie onse Leew trigjjäwen no am, wan du es, woo daut jehieet. Wie woaren sinjen: Herr, du best majchtich. Ekj wensch junt Gottes Säajen derch disen Dach. Ekj hop, jie sent uk jesäajent jewast derch disen Thema. Un daut Gott junt noch aunjerieet haft, daut Wuat. Un jo, wan wie ons Tiet sieekjen, woo wie kjennen en dise Doag ons Tiet nämen fa de Famielje, wiels onse jratste Oabeit en dise Welt, daut es eene goode Generation loten, waut Gott deenen woat. Soo, wan wie ons Tiet nämen fa de Famielje un uk met de Famielje toop doonen, soo derch Tiet nämen fa Gott. Un dan woa wie een grooten Unjascheet moaken. Un dan uk daut noch doonen, soo noch opp too,